He, ayinoba ndiboni kakuhle kaloku athini utheni ungasabeli nje andithethi nawe hayi bo kunjani usuka phi ngoku esikoleni ngoku utheni ungabulisi xa ufika apha endlini bona uvuke uvukile nje ngoku ithini loo nto ithina nafanele ukuba uyaphinda uyabulisa ngoku xa kufuneka uphinde ubuyile apha endlini hayi bo andisiboni zanto bandibulisa jonga akakho ngxaki ke mntanam ne uzuthi xa uvule ezambisi yakho uzutsho ke nakhona uthi mntana usibona isidingo soba mawuphinde ubulisa apha kum ne ngoba uzuzivule ezambisi andikhona apha endlini yabo udlalisa ngathawekayo awudlalisa ba sundiqhela kakubi wena xa ubona usundenze lezo zinto mna andingomntu wakho ndingudabawo wakho ndiyakuzala andiyaxolisa thawekayo sana apha ekhapha kwenzeka ntoni yakwa ngulo mntana obuvenda ninani Njengendaksi. Yinanti. no anto njengamona asundiqhela kakubi Ukheke uyintombi dance. hayi ndiyavelelwa kalongo yintoni ngxaki yena Lona nasoloko unjinani. kwakum uthi yintoni na wena na athini hayibo hayi ndiyalingwa sana iqalelo yangu athini ngoba ibuya esikolweni ngoku iya kwakulo mntana obuvenda ndifike ethetha nento ezingasaziyo apha endlini yam ngoku xa ifuneka ebulisa Ndim mntakwethu ndizokubuthela man. Solo kuyabutha man, ufuna nobutha. hayi ndizokujonga mntakwethu xa suze namanzi andifuna ke Mama, khona ngayifuni. Drink komunye ngamanzi. kaqala ukhuphe idliso man Hapa. Ngazo nibuyayo mfoni. Kakutsho man. Bekwayintoni apha? andivusa istere fethu besithi ubuya ndijonga phaa kum Yamazi ntombi dance man. Solo kenolaka man. sothi uxome densa lo Azothini cause unje ya sozachinja. hayi itsho loo uba makatyiwe igama kaloku Hayi ke ngizambiza bani. Kwaza akafuni bani imbize na aunty na dabs. ngabo ndidaphathi hey boys madoda khali venkel to please and cop my tops kodwa imali apha endlini hayi bo nazi nento engamthandiyo ke lo lethethayo usaqumbele laa nto kankosikhona iwa asana bendithinokuba ndathi ngento zabantu abadala Hayi. Yalibona ngitshisa kangakanani phana? Uyende ngone. Ngoma ngenze eminye ra. Yalas. Tatam Kiss Brown. What is the Kayamani? So Ndingena phi mina sana? Angikhathali nokuba utata kwangumi. Max anikhathali. ngajonga benditesta manaye mandisheni ngakufunda. Yazi intoni? Wena etshomi zakho nethanda ucinga bani phaa? Hayi benditesta manaye man. Kawa. Ngeke kwakhe kane uyisikilometer vamisuka uthena ucancosa wena abe ngitesta uzithi nawo. Ngapha akuthethwa kanje namantombi man. Into engathi sishumane. Nginaphi. Thetha nobani kanjalo? Ngizwe. Njengabhoyi. Yabo bafuna amantombazane zapha ku zokufundisa. Free 50 tips man. Akuthethwa kanje intombi. So bra, njeme usithi uzonifundisa nalani bangicoshe Excel yebest yami. Uthini? yazi fethu sisakho Inja fethu. Hayi nungwathi swami inja ngoku. sorry ngokuthi inja but yiyo fethu iyazi into yenza ubhuti wami ibuhlungu fethu she didn't only move on watsho ne-best friend yakhe fethu yomabhuti wami ubuya kwakwejela kuzoba komnandi fethu Hayi lo bhuti wakho kutheni umenza dangerous cause bhuti wakho wabanje lunganxibi imask cha so umenza dangerous. hey Thomi ndilibele ukuxelela hayi andiyazi ndilibele nje into enkulu kangaka Thomi inkosi khona uyaphuma next week hayi andiyazi ndizawuthini Hayibo Jim ugoba nje ukuthi nehanke yakho enkusiphumeze. Hayibo. Thomi ngxaki udangerous andimazi uzofika athini apha inkosi khona about the Suka. situation Kaloku senonkosi khona manje longanxibi imask kaloku sana sisi. Khayibalise kahle kwakutheni ntazi khabalise kahle. Thomi kaloku khumbula kakuhle 2020 ngela covid Ntazi. andithi masiwabanjwa ngela ngenge ubukhele siba kubanxiba imask ubani okhe ndiba ndiyombona esiphana Hey Jomi usiphumeze yayimfuna apha kwami. kanjani Thomi Hayibo. luwa akhe abantu Hayibo, mntazi. Thomi awufuni futhi apha endlini sanotha Yim. Sure. Jong bawina ngam. Yes. no Hayi sole ngimenza ufuna umuntu minathi. something minutes Je home khanyana. 2 minutes ngasusha Njengoba Se abo kathi le answer.
Ke kuyintoni kwenza usona gogo ekhaya? Ungazongilinda sikwazi ungilinda hayi isikole. ngabe ngiyokwazi ngayibhaleka Izinto zenza ngavumbi santsho ngidika wena. Wow. leyansa Othini sister wami ngoku? hayi ingxaki yekuseni bengakho uzibamba Bungakwazi uzibamba. And xa unothi gqobho kanye sine sebabini. Ngabe yini? hayi nokwenza Anthina wena nafethu. abo Funa lo mlasekhaya. Funa lona. awukaboni bamhloka Lethu wena. abo jo uzethi na Akho baye phela jwayela mina. Jonga ungene endlini. Anthini ma. Kunelalini. Ungene endlini. Ulwena apha ekhaya. Oh, papa ichomi, sakulate malate ngoba Umbizele njani? Oh, bendifuna uqaba esikalo sikabhoyi bafuna i-2.3 yemidula oblongathi. Ntoni imidula obhangatha ngo? Zintoni ezi? Last week bebefuna i-1000 i-oxofocus. Hayi, ayinandibulala ngokodwa hayi. Hayi ke sana utsho uba ufuna ikhophi ukhona umntu ozoba mtata ekhaya ikhophi. Hayi, ngizozama. Ifundishe epha endlini kodwa hayi ngizozama. Base ndifika apha endlini yabo. Ubusawuvile uba uyaphuma kwesikolo? Utheni uyayika? Angumntana ngosikhonayo. Ngiyile kodwa ngifuna nje uyazi ube right. Because uyoba khona ingxaki ndayiva nje. Hayi yitsho ubuya ngoyika mama. Hayi, umyanga manje. Okay. Ndibuye ebusuku, Okay, bye-bye.